Sóttvarnalæknir segir að læknar ættu að skoða heildarmyndina áður en þeir gagnrýna ákvörðun um að opna landið fyrir ferðamönnum eftir mánuð. Lokun landsins valdi einnig ýmsum vandamálum. Stjórnarandstaðan kallar eftir áætlun ríkisstjórnarinnar um hvernig fjölga eigi störfum og vill frekari aðgerðir fyrir ferðaþjónustuna. Alþingi ræddi í dag frumvarp um greiðslur í uppsagnarfresti. 30 bílfarmar af olíumenguðum jarðvegi reyndust vera við Elliðaárnar í Reykjavík. Talið er að sökudólgurinn sé olíutankur sem var rifinn fyrir 30 árum. Borgarstjóri São Paulo í Brasilíu segir að sjúkrahús borgarinnar séu við það að bresta undan álagi. Nærri 250.000 hafa verið greind með COVID-19 í Brasilíu. Hundruð manna biðu í röðum fyrir utan sundlaugar landsins sem voru opnaðar á miðnætti. Sundþyrstir Íslendingar streymdu í laugarnar í dag og sögðu sundið kæta og bæta eftir leiðinda tímabil. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir að læknar ættu að hafa heildarmyndina huga áður en þeir gagnrýna hart að landið verði opnað ferðamönnum að 9.15. júní. Forsætisráðherra greindi frá því á þriðjudag að frá og með 15. júní geti ferðamenn komið til landsins og sloppið við sóttkví ef þeir fara annaðhvort í skimun fyrir kórónuveiruna á Keflavíkurflugvelli eða framvísa heilbrigðisvottorði. Þessa opnun á landinu gagnrýnir Már Kristjánsson smitsjúkdómalæknir. Það sýnist sitt hverjum, margir af mínum kollegum eru mjög hugsi þetta og jafnvel bara reiðir út af því að þetta skuli vera gert. Ragnar Freyr Ingvason sem var yfirlæknir COVID-göngudeildar segir að ákvörðunum opnulandsins hafi komið á óvart. Ég er pínur hrættur að þetta gæti kannski verið aðeins og snemma að faraldurinn hann á enn eftir mikið inn í Evrópu. Þar er talsvöld mikið smit á ferðinni og þetta hefur maður áhyggjur af því að það berist til Íslands. Það er algjörlega ljóst að það eru margir ekki sáttir og nákvæmlega eins og margir voru ekki sáttir hvernig stóðum að því að eiga við hennar faraldur í upphafi, jafnt læknar sem aðrir. Þannig að ég er bara ekki sammála þessari skoðun og væntið þess að ég geti rætt við þessa góðu kollega mína og við fáum niðurstöðu í þetta mál. Ég sé ekkert athugunarvert við það að þeir vilji halda þessu sjúkdómi algjörlega niðri. Það verður kannski að líta á heildarmyndina og sjá hvort þetta er hægt að halda þessu sjúkdómi algjörlega í burtu og hvað það muni kosta mikið. Það er hægt að loka landinu, það mun valda alls konar öðrum vandamálum sem að lendi þá bara á öðrum annari starfsemi í heilbrigðiskerfinu, þannig ég held að menn þurfa að skoða aðeins heildarmyndina áður en að menn kannski tjá sig mjög sterkt þetta. Fyrirtæki sem fá fjármagn úr ríkissjóði til að greiða starfsfólki laun á uppsagnarfresti mega ekki greiða arði í 6 ár nema þau endurgreiði stuðninginn. Þau sem að nýta hlutabótaleiðina mega ekki greiða stjórnendum hærri launin 3 milljónir á mánuði og mega ekki greiða arði í 3 ár. Heimilt er að birta upplýsingar fyrirtæki sem nýta þessi úrræði. Í frumvarpi félagsmálaráðherra er gerða breytingar á lögum hlutabætur og leiðin framlengd til 31. ágúst. Lægsta leyfilega starfshlutfall var 25% en hækkar í 50% þann 1. júlí. Ásmundur Einar Daðason hafði boðað breytingar á lögunum til að koma í veg fyrir að þau séu misnotuð. Fjöldi fyrirtækja hlaut mikla gagnrýni fyrir að nýta sér hlutabótaleiðina án þess að vera í rekstrar erfileikum og hafa þau í kjölfarið endurgreitt ríkissjóði stuðninginn. Breytingarnar nú fela það meðal annars í sér að ákvæði verður sett að samdráttur fyrirtækis hafi numið að minnstakosti 25%. Veiti vinnuveitandi rangar eða ófullnægjandi upplýsingar var að það sektum eða fangelsi alltaf 2 árum. Einnig hefur verið sett inn ákvæði sem banna greiðslu arðs eða aðra greiðslu til eigenda til 1. júní 2023. Einnig verður fyrirtækjum óheimilt að greiða stjórnendum hærri mánaðarlaun en sem nemur 3 milljónum á mánuði. Í frumvarpinu er jafnframt nýtt ákvæði sem heimilar birtingu upplýsinga vinnuveitendur þeirra launamanna sem fá greiddar atvinnuleysisbætur samkvæmt ákvæðinu.
Í frumvarpi fjármálaráðherra greiðslu launa og uppsagnarfresti eru skilyrði að meðaltal mánaðartekna hafi dregist saman 75% og að ekki verði greiddur arður né aðrar greiðslu til eiganda frá 15. mars í 6 ár nema stuðningurinn hafi verið endurgreiddur. Stuðningurinn nemur að hámarki 85% af launum og uppsagnarfresti þó að hámarki 633.000 krónum á mánuði. Stuðningurinn nær til uppsagna frá 1. maí til og með 1. október. Í frumvarpinu ennfremur ákvæði að skattinum sé leyfilegt að birta opinberlega upplýsingar hvaða atvinnurekendur hafi fengið þennan stuðning úr ríkissjóði. Nú frumvarp fjármálaráðherra greiðslur launagreiðslur í uppsagnarfresti var rætt hér á Alþingi nú síðdegis og í kvöld verður rætt frumvarp félagsmálaráðherra framlengingu hlutabótaleiðarinnar. Við skulum grípa aðeins niður í umræðina hér síðdegis en formaður Samfylkingarinnar sagði nauðsynlegt fyrir fyrirtæki að geta aðlaga sig að breyttum rekstraraðstæðum þannig gæti hrokkið fyrr í gang þegar aðstæður leyfa. En hann hafði samt ýmislegt við frumvarpið að athuga. Í fyrsta lagi þá finnst mér ótækt að bjóða upp á þessa leið núna án þess að ríkisstjórnin kynni samhliða stórt átak til þess að skapa ný störf sem koma í staðinn fyrir þau sem að tapast vegna þess að þau verða ekki öll til aftur því miður í bráð. Og í öðru lagi mér algjörlega fyrirmunað að skilja þegar að beinlinnis á að segja, hjálpa fyrirtækjum að segja upp fólki í hrönnum það séu engar aðgerðir kynntar til að mæta tekjufalli þessara sömu einstakling og heimila sem að uppsagnirnar munu svo hafa áhrif á eftir 3 mánuði. Við í Miðflokkum hefum vilja sjá frekari aðgerðir að lúta sérstaklega ferðaþjónustunni. Við hefum vilja sjá að öll lán, innlend lán ferðaþjónustuna yrði fryst til loka árs 2021. Það er mjög mikilvæg aðgerð og auk þess verði greiðslur fasteignagjalda sem lúta þessum fyrirtækjum fristar í 24 mánuði vaxtalaust. Þetta mjög mikilvægt til þess að reyna að þá að halda þessum fyrirtækjum gangandi og reyna þá að halda þá í ráðningasambandi en ekki hérna svona hvetja til uppsagna sem að svona svolítið virðist vera með þessu frumvarpi þó að þetta frumvarp sé að mörguleiti mikilvægt og við styðjum það. Nú í þessum tveimur frumvörpum eru núna ákvæði gegnsæi og heimild til þess að birta upplýsingar þau fyrirtæki sem nýta sér þau. En hvað með önnur COVID-úrræði? Við skoðum það aðeins og líka hvar þau eru stödd í ferlinu. Svo kölluð brúarlán voru eitt aðal úrræðið í fyrsta aðgerðapakka stjórnvalda. Þau á að veita fyrirtækjum sem urðu fyrir skakkaföllum vegna veirunar og þau njóta alltaf 70% ríkisábyrðar sem getur í heild numið 50 milljörðum. Í samningi ríkisins við Seðlabankann ábyrðina segir skýrt að fjármálaráðuneytið muni birta upplýsingar lántaka opinberlega innan árs frá lánveitingu. Reyndar ekki enn byrjað að veita lánin þótt mjög hafi legið á því að setja lögin fyrir 7 vikum. Viðskiptabankarnir 4 eru nú að setja upp sín kerfi og slípa verkferla en samkvæmt upplýsingum þaðan áhuginn á lánunum mikill. Áþekkur samningur verður gerður við Seðlabankannum svokölluð stuðningslán til lítilla og meðalstóra fyrirtækja. Heildarábyrgð ríkisins þar gæti orðið 40 milljarðar, en ekki liggur fyrir hvort þau verða öll opinberuð almenningi. Það frumvarp varðað lögum fyrir helgi. Skatturinn sér nokkur úrræði. Áður nefndar greiðslur fyrir laun og uppsagnarfresti og auk þess frestun skatta og lokunarstyrki. Hvergi hins vegar kveðið á í lögum að greina skuli frá því opinberlega hvaða fyrirtæki fá skattafrestun og lokunarstyrki. Snorri Jólsen, ríkisskattstjóri, segist því ekki reikna með að gera það. Heildar áhrif skattafrestunar eru metin á 25 milljarða króna og eru að einhverju leiti komin til framkvæmda. Áætlað að lokunarstyrkir nemi alls 2,5 milljarði. Vonast til að hægt verði að opna fyrir umsóknir þá í næstu viku. Moka þar 30 vörubílsflössum af olíumenguðum jarðvegi upp við Elliðaár og flytja á urðunarstað í Álfsnesi. Heilbrigðisfulltrúi segir vantastað fyrir úrgang af þessu tagi. Veitur standa fyrir umfangsmiklum framkvæmdum sem teygja sig að toppstöðinni í Elliðaárdal í Reykjavík. Á fimmtudag kom í ljós olíumengaður jarðvegur. Þessi mengun uppgötvast þegar veitur eru að endurnýja stoflagnir.
Það er verið endun í að hitaveitu, stopplagnir hitaveitu, vatnsveitu og leggja nýja háspennustrengi. Hörður segir að nokkura daga töf hljótist af þessu en það hafi óveruleg áhrif á svo umfangsmikla framkvæmdir. Árið 1948 var toppstöðin reist og tveir olíutankar henni við hlið. Þeir voru fjarlægðir fyrir rúmum 30 árum, en olía virðist hafa lekið út í jarðveg frá öðrum þeirra eða þá að steinolía hafi verið sett í grunninn til einangrunar. Við erum ekki alveg viss hvaða olía þetta er, en það var bara talsverð mengun sem að var þarna í grunninum sem að var ekki búist við svona miklu umfangi. Talið er að þurfa að flytja alltaf 30 vörubíla hlossa menguðum jarðvegi hérðan. Það eru 360 rúmmetrar eða jafn mikið og hálf sundlaugin í sundhöllinni. Það er farið með þetta upp í Álfsnes. Það er eini móttökustaðurinn sem við höfum sem getur tekið við svona menguðum jarðvegi. Það væri náttúrulega æskilegra að við hefðum einhvers konar meðhöndunarstöð eða móttökustað sem getur tekið sérstaklega við svona menguðum úrgangi en við erum ekki í þeirri stöðu í dag. Er einhver grunur að hér hafa ekki verið farið að lögum og reglum og þess vegna sé þessu olíumengun? Það er náttúrulega mjög erfitt að segja. Við erum náttúrulega að tala mjög gömul mannvirki og allt öðruvísi laga reglugerða umhverfi á þeim tíma. Svava segir að engin olía hafi borist í ána. Heilbrigðiskerfið í stærstu borg Brasilíu er að hrynja undan álagi að sögn borgarstjórans. Enn er talsverð togstreita í landinu hvernig eigi að takast á við farsóttina. Brasilía hefur tekið fram úr bæði Ítalíu og Spáni samkvæmt tölum frá Johns Hopkins sjúkrahúsinu flest greind smit. Ríflega 244.000 hafa greinst með COVID-19 og meira en 16.000 dauðsföll eru skráð af völdum sjúkdómsins. Talsverð togstreita hefur verið í Brasilíu það hvernig eigi að takast á við farsóttina. Jair Bolsonaro, forseti Brasilíu, hefur verið harlega gagnrýndur fyrir að taka of létt á málum, en hann hefur verið talsmaður þess að halda verði efnahagslífinu gangandi. En það er ekki allir ósammála forsetanum, samkvæmt þessum myndum sem hann dreifði sjálfur til fjölmiðla, var hópur fólks saman komin við forsetahöllina í gærmorgun til þess að sýna honum stuðning. Og sunnudagurinn var greinlega annarsamur hjá Bolsonaro því síðdegis var hann mættur á bænastund með hermönnum. Í gær flyktust stuðningsmenn forsetans í São Paulo einni út á götur til að mótmæla aðgerðum gegn útbreiðslu veirunnar. Á sama tíma segir Bruno Covas, borgarstjóri, að heilbrigðiskerfið í þessari stærstu borg landsins sé að hruni komið. Ríkisreknir spítalar geti varla tekið við fleirum og þeir verði líklega orðnir yfirfullir innan tveggja vikna. Þá segist hann eiga í viðræðum við ríkisstjóra að setja á strangt útgöngubann og sakaði þau sem hlýða ekki tilmælum að halda sig heima að spila rússneska rúllettu með líf fólks. Samningafundur Flugfreyðufélags Íslands og Icelandair hófst klukkan 2 í dag og stendur enn. Fundur þeirra í gær stóð í hálfan sólarhring og samkvæmt heimildum fréttastofu sér ekki fyrir endan á fundahöldum dagsins. Forsvarsmenn Icelandair leggja áherslu á að ná samningi fyrir hluthafafund á föstudag og þrýsta á að vinnuframlag Flugfreyja verði aukið. Flugfreyjur líta á tilboð Icelandair sem kjaraskerðingu. Ísraelskur landtökumaður var í morgun sakfelldur fyrir að myrða 18 mánaða gamlan dreng og foreldra hans. Lögmaður hins dæmda segir að dómnum verði áfrýjað til Hæstaréttar. Í lok júlí 2015 réðst ísraelskur landtökumaður grímuklæddur að heimili nærri borginni Nablus á Vesturbakkanum. Hann braut rúðu og kastaði eldsprengju inn í svefnherbergi sem fljótt varð alelda. 18 mánaða drengur, Alita Wapshe, lést samstundis og foreldrar hans, Reham og Sad, létust síðar af sárum sínum. Eldri sonur þeirra Ahmed lifði af. Hann var 4 ára þegar árásin var gerð. Drengurinn brann illa og þurfti að vera á spítala í heilt ár. Nú nærri 5 árum síðar hefur Amiram Ben Uliel verið sakfelldur fyrir þrefalt morð, íkveikju og tilraun til manndráps. Síðustu ár hefur fjölskylda fórnarlambanna orðið fyrir aðkasti stuðningsmanna hins dæmda.
Hvar er Ali? Ali er á grillinu, hrópuðu þeir að afa litla drengsins sem lést þegar hann mætti dómsal fyrir tveimur árum. Et kol azman ani lo rotsa shi od yeled va od shnei yeladim o od yeladim slicha shi avru ta trauma shi avaru ta akhmed shi anahnu avarnu ta ata yoda shi iz trauma avarnu 5 shanim ani shana shlema shani be bet kholim va ani lo rotsa shi od mishpacha shi ta'avur ta trauma zoti maspik kvar ofbeldi er nánast daglegt brauð fyrir botni Miðjarðarhafs en þetta mál vakti gríðarlegan óhug og mikla reiði bæði í Palestínu og Ísrael Ísraelsk stjórnvöld fordæmdu árásina sem hryðjuverk en Ben Uliel var sýknaður af ákæru að tengjast hryðjuverkasamtökum. Lögmaður hann segir að dómnum verði áfrýjað til Hæstaréttar. His admission and his confession was made after serious violation of his rights including torture and we hope that the Supreme Court will overrule the judgment and will decide that admissions made under torture are inadmissible in Israel. Björgunarsveitarmenn á Vopnafirði leita nú að skipverja fiskiskipi sem kom þar til hafnar fyrir í dag. Tilkynningum að hans væri saknað barst lögreglu klukkan 2 og leit hófst í kjölfarið. Björgunarskip er við leitina auk þess sem að fjörur eru gengnar að því að segir í tilkynningu frá lögreglunni á Austurlandi sem að barst er eftir þessu. Þá von á þyrlu landhelgisgæslunar og með henni eru 5 kafarar gæslunar. Í tilkynningunni segir að gera megi ráð fyrir næstu tilkynningu frá lögreglunni klukkan 9 í kvöld. Og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu máli. En biðraðir hafa verið fyrir framan sundlaugar landsins frá því á miðnætti. 200-300 manns biðu í lengstu röðunum rétt fyrir opnun í gærkvöld. Röðin fyrir utan Vesturbæjarlaug náði út á Hásvallagötu þegar mest lét fyrir miðnætti í gærkvöld. Eruð þið búin að bíða lengi hérna fyrir utan Vesturbæjarlaug? Já, svolítið lengi, síðan hálftíu. En við vorum bara inn í bíl. Já, á bílastæði. Vildum ekki missa þessu sko. Búin að bíða lengi eftir að komast í sund? Já. Og ætlið þið að synda langt? Það finnst mér ólíklegt. Það er svolítið ólíklegt. Það eru bara pottarnir í kvöld? Já. Það er bara pottarnir í kvöld. Það er bara læs í kvöld. Og ætlið þið að vera lengi? Já. Öruglega, já. Já, hann að vera allan nóttuna. Bara þangað til að þið mætti vinni í fyrramáli? Já. Já, bara gamla fólki mætir í morgun. Í morgun leikfumuna. Það var æðislegt, sko. Ég búin að sakna þess að komast í botinn og komast í sund. Það ömurlegt að horfa á sólina bara einhvern veginn skína og geta ekki notið hennar. Það er lengi kvöld? Ég veit það ekki, það fer bara eftir hvað að vera mikil múgæsingur hérna. Ég nenni ekki þetta ómiklu fólki. Ég að passa upp á 2 metra regluna. Eruð þið búin að bíða lengi hérna? Nei, kannski svona 10 mínútur. Eruð þið raun að fara í sund oft eða þið mikil sund fólk? Já, allavega nokkru sinni í viku. En þetta fyrsta skipti fyrir hann. Hvað hann gamall? Hann 4 mánuði, júlían mánuði. Eitthvað var þó að 2 metra reglan væri stundum brotin, eins og sést á myndunum. Það bara misvel. Fólk held ég reyna bara að sína tillitssemi. Og ég held alls ekki gerist besta. Við allavega erum ekki að passa upp á það. Fólk er beðið að passa það sjálft. Og það virðist allir bara standa sig vel. Hvernig að vera komin í sundlagsins? Svona sakna sundlagsins. Ertu vön að fara oft í sund? Já. Hvað vissi ég Kristján í mig? Verið svona spákvæmlega mun eftir þessu? Eða hvernig? Tilfinningin er? Hvað er hann gaman? Eins og háls. Þetta er svona líkami, sál, félagskapur. Og þetta er svona, já, bara alhliða heilsu bót. Ég reyndi að fara í sund á miðnætti gærkvöldi en þá var margra kílómetra biðröð þannig að ég var bara heppinn í dag. Landhelgisgæslan lauk helgina við að steypa yfir olíuleka og flaki í breska og tankskipsins El Grillo í Seyðisfirði. Sökkva þyrfti sérsmíðu móti niður á meirinn 30 metra dýpi til að steypa yfir lúu en þar höfðu kafarar gæslunar séð olíuleka út. El Grillo hefur legið á hafsbotni í 76 ár en því var sökkt eftir árásir þýskra flugvila í seinni heimsstyrjöld.
Tvisvar hefur olíu verið dælt úr flakinu síðast árið 2001. Til greina kemur að gæslan kafi niður af flakinu í september til að kanna hvort steypa þurfi á fleiri stöðum. Þá er sjór hlýjastur og mestar líkur á leka. Í Kastljósi kvöldsins ræðir Einar Þorsteinsson við Sigurgeir Brynjar Kristgeirsson, forstjóra vinnslustöðvarinnar í Vestmannaeyjum, ásakanir á hendur fyrirtækinu að eiga aflandsfélag. Þá verður einnig rætt málsókn fyrirtækisins á hendur ríkinu vegna makríl úthlutunar. Þá er það verið. Keimlíkt veður á morgun, áfram austlæg átt, strekkingur syðst en annars hægari, bjart með göflum og smáskúri síðdegis en létt skýjað á norður og austurlandi, fremur svalt loft er yfir landinu og því líkur á næturfrosti fyrir norðan, en yfir daginn verður hitinn víð á bylnu 7-13 stig. Og Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem að sér íþróttafréttir kvöldsins. Deildar og bikarmeistrar Stjörnunnar í körfubolta eru komni með tvo nýja aðstoðarþjálfara en þau Ingi Þór Steinþórsson og Dani Rodríguez munu stýra liðinu með Arnari Guðjónssyni. Það var æsispennandi keppni á Ísamótinu í gólfi í gærkvöld og í kvennaflokki þurfti 6 umferða bráðabana til að klára mótið. Celtic er skoskur meistari 9. ári í röð eftir að leiktíðin var blásin af í dag. Harts fellur og eigandi liðsins ætlar ekki að sætta sig við þá niðurstöðu. Helstu fréttir okkar í kvöld. Sóttvarnalæknir segir að læknar ættu að skoða heildarmyndina áður en þeir gagnrýna ákvörðunum opna landi fyrir ferðamönnum eftir mánuð. Lokun landsins valdi einnig ýmsum vandamálum. Stjórnarandstaðan kallar eftir áætlun ríkisstjórnarinnar og hvernig fjölga í störfum og vill frekari aðgerði fyrir ferðaþjónustuna. Alþingi ræddi í dag frumvarp greiðslur í uppsagnarfresti. 30 bílfarmar af olíumenguðum jarðvegi reyndust vera við 11 ári í Reykjavík. Talið er að sökudólgurinn sé olíutanku sem var rifinn fyrir 30 árum. Borgarstjóri São Paulo í Brasilíu segir að sjúkrahús borgarinnar séu við að bresta undan álagi. Nærri 250.000 hafa verið greind með COVID-19 í Brasilíu. 100 manna biðu í röðum fyrir utan sundlaugalandsins sem voru opnað á miðnætti. Sund þyrstir Íslendingar streymdu í laugarnar í dag og sögðu sundið bæta og kæta eftir leiðinda tímabil. Næstu ljósvakafréttir okkar er í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Ef þið hafið ekki þegar náði ykkur í appið okkar fyrir snjalltæki, bendum við á að með appinu er hægt að horfa á alla dagskrá okkar í útvarpi og sjónvarpi. Og meiri sé að þetta sem ekki hafa verið enn sýndir í línulegri dagskrá. Þetta er tilvalið fyrir hám áhorf eða ef þið viljið til dæmis hlusta á frjálsar hendur illi og Jökulssonar í gríð og erg. Þarna er fjársjóð að finna. Við segjum ekki fleiri fréttir að þessu sinni veiði sæl. Einn daginn fer ég í vinnuna, kaldan janúar á morgun og svo vakna ég 2 mánuðum síðar. Guðmundur Felix Grétarsson